Asam along rialong parivartana se arki pame milan. Administrative laban law and order atum chelang petpen Meghalaya ahoy kahumridang. Kardom ada beta longpen nili beta thanbang sami Monica milikpi nom beta tonpen arjitha. Bogajan Police Station kapar loangkang japra lang solong gas alangpong kipon bom ihuma truck National Highway 39 ka chelenga towar piang bong chitalong kaching thang lo ka birta aruni phaisir kapar ni pherang kepen kat news asai hemalong birtang pale. National Highway 39 ka chelenga towar pikhay no ke not head non jong pen kalilo sidame National Highway Authority of India atumaphan mate Ministry of Road Transport atumaphan Assam government atumpen thangnat allo takapali dangdeya joksi lahaya towar aningkan sitame kaselamji aphan thangnat asai dengpon pedadlo lapen Karbiang Autonomous Council atumpen sitame Assam government aphan laso towar pi kaselamji aphan thangnat allo kipidunde dera joksi Karbiang along National Highway anke prit thangason nang mandedlo jongdame manja pen lamding an simplex company atum kaselama towar sitame ningkan isian ta kawe pen towar ke bak ke cheng ahir intang rakan pin Hamren pen kilometer thongkebran ner keban kahilo Meghalaya hoy mukoira malong non malong PMGSY towar kaselam bo malong Meghalaya chomang atum pen arlong phurlong lepura kapasik sak duna birta ahoyara atum kapachinia tengpen adu ni bhai ner kebar ni West Karbi Anglong District Administration lapen law and order atum chelang petpen kaumri padodam pen ahoy ke doara atum maphan aning pathedam Administrative ahin pen Magistrate Dr. Robert Towler lapen Law and Order anat pen DSP Gogoi atum pen Raikom asai khi atum chetongdun ahok pen alam kapatani damji aphan Socheng Amreng Border Area Development Committee amai pu Augustine Hanse lapen Nivel Phangcho atum chetongdun ahoy kapaching thur aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ason asai ke deng pen ke theklong ajoini Meghalaya asor la hai kapasik sak dun pusi chinidun lahai ahoy aputhak jasimet ke charwo sai ke claim lake khanduli along ki do achumang atum puta ahoy ke do Karbi arata tumpen pachini ajat alam asai le do pusita me tong sekot pen law and order atum palidun fit ver nangji lasi ahoy ke do arata tumta aning theklong muchot poputa Augustine Hanse Mepu Socheng Amreng Border Development Committee ahin pen phirang ke atumang no pachini kat news phirang ke hundor kro Hamren pen nang kilobirta KSA Kuligaon aro sai hem kikim kerang ponji aphan aru ni phai sir kebarni new jok ke asai kapado pon birda pherang ke pen kat news asai hemalong birdang pali Bangso amai along KSA Bogajan Regional Committee Dunmai Phukang Buratimu Rapkong Chunbang Jonto Taro lapen KSA Dilai Head Branch amai Phunobin Rongpi atum chetongdun la bangso asai hem kapatang pameji aphan Asar nungke Bogajan Regional Committee atum pen kipidun jiaphan lamchak pitekang lapen an parta Dunmai Phukang Buratimu ari dengpen dihina kerap pipa jertekang lapen hirim jinta kenang jian ke KSA Dilai Head Branch amai Phunobin Rongpi pen kipidun jiaphan KSA Kuligaon aro sai hem kikim kerang kecheng amailong lamchak chipitekang Don molom so porphan bitamoin tomponiksna Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021.
Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo obhi putho birta long wang thuiglo. Borjan MSC constituency kapar loangkang khatkhati rong khelan arong alonga PAG amuke wangbe birta aruni phainer keparni pherang kepen kat news asai hemalong birang pali. Methang Karbianglo Autonomous Council dokopen sidami pinirnian ta mesen ki junalang ki junlong leatum dobomlang. Alangang kro cholang dingdang penan parke ajatawi. Lasi non ke dobom परिवर्तन ना सरकार पेन उठौत लबांगसो पीएचई आलांगां क्रो आलों कपा दोथुजिया भात निराता तुम तोवर चलांग रिंतिलो आराबा बेटा बंकेला पोन सिंह तोन पनिगलो दोमे ठाक में कुरवांग थु